gift rwnani bagwi photo frame aborok chwng ready khai tongo naithotok khe, jeta student rokno encourage khlainani bagwi, karon borok chini present tei future borokno, student rokno ta borokno ulo church ni leaders rok kotor kotor wng bainai, association leaders rok bainai, even borok rule khlainai future o thangwi, aboni bai khe bono tabuk simi kaham khe motivate khe swnamwi tangna nang. Kisa shopping rok khaina tongkho program ni twino aborok khlaiya koi phirogana. Poribesh, sundor poribesh ni bisingo omo kaisa khopjago, mane one and only flyover in Tripura. Tai to kwrwi khubla, omo no kho, omo to banner mankha. Omo tabuk twlangwi ang mane nogo thangsinai hai oro tinta tongo. Photo board plus etesa etesa. Acha, norok electric scooty bai khe sinna ba gari bai khe sinna hwnkhe number plate green. Hwnkhe buji siri amo electric gari hinwi. Mane bini registration number plate ni color.